Thov koj mloog peb tej lus thov. Tus Tswv, thov koj zam peb lub txim. Tus Tswv, thov koj mloog thiab teb peb tej lus thov. Tus Tswv, thov koj tsis txhob tos ntev. Daniyees, kuv los qhia kom koj to taub zaj uas yuav muaj los yav tom ntej no. Thaum koj pib thov Vajtswv, nws twb teb koj tej lus thov lawm. Nim no kuv yuav qhia zaj yuav toog ntawd rau koj. 70 zaus xya ntawd yog lub sij hawm uas teem cia rau koj haiv neeg thiab lub nroog dawb huv uas dim ntawm tej kev phem kev qias. Daniyees, Adena thiab Hana tuaj txog lawm os. Kuv tuaj txog lawm os Daniyees. Nej twb tuaj txog lawm los? Efelas, los zaum nrog kuv, kuv muaj xov zoo qhia nej. Qhia peb soj. Yehauvas twb qhia peb ntev los lawm tias peb yuav tau rov qab mus nyob teb chaws Yudas. Kuv thiaj rov mus saib Yelemis zaj lus faj lem dua. Tus Tswv Yehauvas hais tias, thaum nej mus nyob hauv Npanpiloos puv 70 xyoo lawm, kuv yuav los pab nej raws li kuv cog lus tseg hais tias kuv yuav coj nej rov los nyob hauv nej lub teb chaws. 70 xyoo twb dhau lawm ces Vajtswv cov neeg yuav tau rov qab mus lawv qub teb qub chaw. Puas yuav muaj tiag li koj hais ko mas? Yehauvas xa nws ib tug tub txib los qhia kuv. Ib tug tub txib los? Nws hais tias, lub nroog thiab lub tuam tsev yuav raug txhim kho dua tshiab, thiab tom qab ntawd tus Mexiyas yuav los, thiab koj yuav pom cov Yixalayees txhim kho lub tuam tsev. Ntshe tsis yooj yim xwb lauj. Yehauvas yeej tos tsis tau yuav ua li nws cog tseg lawm rau nws cov neeg. Nws hais rau Yaxayas tias, peb yuav tsis yug me nyuam los raug kev puam tsuaj. Yehauvas yuav foom koob hmoov rau peb thiab peb cov xeeb ntxwv ib tiam dhau ib tiam mus ib txhis li. Yog Yehauvas hais lawm ces yeej yuav muaj tiag xwb. Tiam sis lub teb chaws twb puas tag lawm ne. Twb yog li ntawd peb thiaj yuav tsum muaj cov neeg txawj ua vaj ua tsev mus pab txhim kho. Koj puas yuav rov qab mus Yudas thiab? Kuv yeej xav mus thiab tiag. Muaj ib pab neeg los saib xyuas thiab kho cov kev, tsis ua li ces caij ntuj nag tej kev yuav puas tas. Tus lam npaj ib pab neeg ua li ntawd, ua cas koj muaj tej tswv yim zoo ua luaj? Vaj ntxwv, kuv twb tsis paub dab tsi thiab os. Peb yeej muaj cov neeg txawj ntse coob tus qhia tej uas peb yuav tsum paub rau peb lawm os vaj ntxwv. Daniyees, tus tswv xeev uas nyob hauv Xuxas, puas yuav muab nws hloov? Kuv cov neeg twb ua zoo tshuaj xyuas lawm thiab pom tias tus tswv xeev yeej tau nyiag nyiaj ntawm tseem fwv lawm tiag. Qhov ntawd yeej tsis muaj tseeb. Nws yog koj tij laug tub puas yog, Utanis? Yog mas, thiab kuv paub tias nws yeej tsis ua li ntawd ib zaug li. Ntshe yuam kev lawm xwb. Daniyees yeej tsis paub nws zoo npaum li kuv. Kuv mam li mus nrog nws tham seb yog li cas tiag. Peb cov neeg Medes thiab Pawxias tsis zoo li cov neeg Yudais uas tsis ntseeg luag lwm leej lwm tus, peb yeej yuav daws tau qhov teeb meem no xwb. Zoo heev, daws qhov teeb meem no sai li sai tau li no xwb. Yawg hlob, thov txim os, koj muaj qhua. nej cov neeg Yudais tsuas pom thov Vajtswv xwb. Twb yog muaj Vajtswv pab kuv thiaj ua tau kuv tes hauj lwm rau vaj ntxwv. Saib tsis taus cov tswv xeev yog ua hauj lwm rau vaj ntxwv no los? Kuv tsuas ua li qhov uas yuav tsum tau ua xwb. Ib niag neeg sab nraud tsis muaj cai qhia peb ua peb tes hauj lwm. Kuv tsuas ua tej uas zoo rau vaj ntxwv xwb. Peb yeej hnov txog tej uas koj ua zoo rau Nenpukhanexales, koj ua rau nws vwm. Qhov ntawd yog Yehauvas tsab xov rau nws. Koj yuav hais li cas los tau, tiam sis tsis txhob los cuam tshuam txog peb. Yog hais tias yooj yim tshem ib tug tswv xeev, sim xav seb yuav haj yam yooj yim npaum li cas tshem ib tug neeg Yudais los laus li koj. Zoo siab tau tuaj ntsib koj vaj ntxwv. Neb puas paub tias vim li cas kuv thiab kom neb tuaj cuag kuv? Tsis paub vaj ntxwv. Tus tswv xeev uas Daniyees pom zoo kom kuv muab rho tawm, ua li cas rau nws lawm? Vaj ntxwv, peb twb ua tib zoo tshuaj xyuas txog qhov ntawd tas lawm. Puas yog nws ua hauj lwm tsis zoo? Tsis yog. Puas muaj tej qhov hauj lwm nws tsis ua? Tsis muaj kiag li. Nws puas muab tag nrho cov nyiaj sau se cia rau hauv lub txhab nyiaj? Peb twb ua tib zoo tshuaj xyuas lawm, txhua yam yeej nyob txhij nyob txhua. Tiam sis Daniyees tsis hais li ko. Daniyees los, nws yeej ua hauj lwm zoo rau Npanploos cov vaj ntxwv. Tiam sis nws laus dhau lawm. Yeej yog li Otanis hais, nws laus lawm ces xyov nws puas meej pem lawm. Thiab nws cov tswv yim qub dhau heev lawm, siv tsis tau. Tsis tas li ntawd, nws yog neeg Yudais. Kav tus, peb saib taus txhua haiv neeg. Yeej yog li ko, tiam sis Daniyees, peb tab tom tham txog koj. Yeej yog li koj hais os Daniyees, muaj neeg sawv tawm tsam hauv Xuxas. Lawv xav tau ib tug tswv xeev uas tsis nyiag ntawm lawv. Tiam sis vaj ntxwv, tau lawm, kuv twb xa cov neeg uas kuv ntseeg siab tau mus tshuaj xyuas lawm. Daniyees, koj tsis zoo li cov neeg uas nyob ntawm no. Yog koj ua tus nom saib thoob plaws lub teb chaws, koj yuav pab tau kuv ntau heev. Tej zaum peb yuav tau mus nrog vaj ntxwv tham. Tsis tas mus, vaj ntxwv yeej ntseeg Daniyees xwb. Peb yuav tsum nrhiav ib yam los iab liam Daniyees kom nws raug txim. Tiam sis tsis muaj leej twg iab liam tau nws. Tam sim no mas tsis muaj. Cia peb mus tshawb xyuas peb tej ntaub ntawv, nws yeej yuav tsum ua txhaum ib qho twg xwb. Koj cia li mus nrog cov neeg ua lag ua luam, cov neeg soj ntsuam thiab tej nom tswv tham, qhia rau lawv paub tias tus uas iab liam tau Daniyees yuav tau nqi zog ntau heev. Peb twb muaj tag nrho cov Npanploos tej ntaub ntawv, ua zoo nrhiav seb puas muaj tej yam uas peb yuav iab liam tau nws. Tsis muaj ib yam uas peb yuav iab liam tau nws nyob hauv tej ntaub ntawv no li. Nej nrhiav puas tau dab tsi? Tsis muaj ib sekees ploj li. Thaum Daniyees los ua tus saib xyuas, nws yeej tsis pub leej twg ua tsis ncaj ncees li. Kav tsij rau siab ntso mus nrhiav ntxiv. Yeej tsis muaj leej twg hais tsis zoo txog nws li. Lawv puav leej nyiam nws. Thiab vaj ntxwv los kuj ntseeg nws siab. Niaj zaus mas yeej tsis muaj leej twg quav ntsej cov tub lag luam txawv teb chaws thaum tub sab nyiag lawv. Tiam sis Daniyees tuaj lawv tog thiab pab soj ntsuam xyuas rau lawv, thiab nws kuj hais kom cov tub sab nqa tej uas lawv nyiag rov qab tuaj rau tus tswv. Txawm nws cov phooj ywg los lawv yeej tsis tau ua dab tsi txhaum li. Zoo li lawv tus Vaj Tswv Yehauvas cawm lawv dim ntawm lub cub tawg thaum lawv tsis kav pe hawm cov Npanpiloos tus vaj tswv, thiab muaj ib zaug Nenpukanexales twb txwv tsis pub leej twg thuam lawv tus vaj tswv li. cov neeg Yudais yeej tsis pe hawm lwm cov vaj tswv li los? Hnov lawv hais li ntawd. Koj daws tau peb qhov teeb meem lawm. Kav Tus, Autanis, neb xav tau dab tsi? Thov kom vaj ntxwv Dali-us muaj sia nyob mus ib txhis. Lub teb chaws Npanpiloos uas koj kav no loj heev thiab muaj ntau haiv neeg nyob. Xws li muaj neeg Npanpiloos, neeg Iziv, neeg Kilis thiab lwm haiv neeg. Kuv yeej paub li ko mas Autanis. Koj yeej yog vaj ntxwv, tiam sis koj yog neeg txawv teb chaws thiab yog neeg los tshiab. Cov pej xeem yuav tsum coj raws li koj txoj cai, tsis li ces koj lub teb chaws yuav tsis ruaj khov. Koj xav kom kuv ua li cas no? Peb txhua tus uas saib hauj lwm thoob plaws koj lub teb chaws, tsis hais cov tshuaj saib cov tswv xeev, cov pab tus tswv xeev, lossis cov saib hauj lwm lwm yam pom zoo tias koj yuav tsum ua ib txoj cai rau sawv daws coj. Thov koj txwv tias 30 hnub xyaum no tsis pub leej twg thov ib tug vaj tswv lossis ib tug neeg twg li, tsuas yog thov koj tib leeg xwb. Yog leej twg hla koj tej lus no, ces cia li muab nws pov rau hauv qhov tsov ntxhuav. Peb yuav tsum tsis txhob pub muaj neeg tawm tsam li muaj hauv Xuxas. Vaj ntxwv, thov koj cia li tsim txoj kev cai no thiab sau koj lub npe rau, thiaj tseem ceeb raws li Medes thiab Pawxias txoj kev cai. Uas yeej yuav hloov tsis tau li.